Hottogani jodi haboj odo, salen agun dinedi purinei sei guri didung. Hintu hostogani olode agun, ja more habojo dokken gurinei puri pelede. Opoman gorode joggotagan no lage, tobe somman gorode sikkagan obossoi lage. Ei sohorot bajibar lai gele puropuri obinoyan jana puribo. Hure haje manuje judi hosto dile, hostogano saite obak oi jai bej guri. Bare bare sudu iyan mone oide, ei manuccho hingurinei sidikken guri parilo. Hospanaganore senana dokken sok bekkunor no thai hinei. Besirbak manuj bul manujor mayat hagot poron. Bekkunore huji ragebar chesta gorode gorode nijor jibonanottun hujigan homole jiyegoi buji no parong. Beiman tui noi, beiman olode ei monan. Hittei hobor pas, haron soto soto agat panar poreyo bare bare sudu tor hodagani monot ude. Bekkani bhulibatte nei, somoyanore bujinei pherot thenagan olode hiju hiju hoda monot raga pore. Ekkan hoda hi hobor pas ni? Hoda hole hoito mayagan bare, tobe hoda no hole hintu mayagan homi no jai. Prothome olode ojuhat, tar pore bestota, se pore sore jana, tar pore hoda hona bondo. Idikken gurinei ses oi jaigoi bohut manujor pobitro somporko. Obohelagan bujibar lai hono bhasha proyojon no oi. Beboharan oleyo jotesto. Tor phonan beji thele ugudo jabada sinta madat eje. Hintu bicchej gor, iyan hintu sondeho noi. Iyan olode tore aranar boi. Jibonot sukkan aro dukkan ele esthayi gurinei no eje. Hintu hiju hiju manuje dena agat sara jibonor lai dirgo gurinei thei jaigoi. Jibonot onek hiju hoito pebe, hintu biri jiye dinun ar honobar togenei no pebe. Mije hoda honei jinanar saite sotto hoda honei no jinana onek gom. Apon manuj do te jibi tor ajanar pesone lugi thana hostoganiyo dege. Je ragebar no sai, ami tai do thebar sedei bare bare. Hospanaganor sigon sigon bhulani map guri denagan hintu usit. Haron bhul tor ok ba mor ok, somporkogan hintu dijonor. Jodi video bo gom lage pase thejbe, aro gom lagileyo share guri, aro poroborti video sei paj para channel-lo subscribe guri rage. Dega obo aro poroborti video-t. Jotokkon porjonto tumi ami bekkune gom thei.